Merhabalar arkadaşlar. Korg PA60 modeli. Cihazın sorunu şu. Sound problem var cihazda. Bozuk çalıyor. Hem kendi ritimlerinde, seslerinde hem de sample ritimlerde. Cihaz kartlı bu arada. Kart olduğu için sample'lar da mevcut. Hepsinde bozuk çalıyor. Hışırtıyla karşılaşıyoruz. Şöyle bir test amaçlı hep beraber dinleyelim. Bu şekilde. Belirli bir ritim, belirli bir grup yok. Tüm ritimler bozuk çalıyor arkadaşlar. Tüm sesler bozuk çalıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar piyano seslerine geçiyoruz. Şu an piyano sesindeyiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde problem var cihazın. Onarım için bize gönderildi. Cihaz sökülecek, bakılacak. Anakarttan kaynaklanan bir problem. Tamiri yapılacak. Tamir yapıldıktan sonra da cihazı test edeceğiz ve yeni bir video çekeceğiz. Sizlerle paylaşacağız. Tekrardan merhabalar sevgili arkadaşlar. Cihazın onarımı yapıldı. İlk videoda gördüğünüz gibi, dinlediğiniz gibi anakartta oluşan problemden dolayı sound problem meydana gelmiş. Biz bu arızaya sound problem diyoruz. Sesler, ritimler, hem fabrika sesleri hem sample sesler bozuk çalıyordu. Şimdi onarım yapıldı. Cihaz toplandı tekrardan. Hep beraber bir cihazı test edeceğiz. Fabrika ritimlerinden başlayalım. Bir ritim değiştirelim. Bir ritim daha değiştirelim arkadaşlar. Evet, fabrika ritimlerimizde bir problem yok. Sesler. Piyano sesi. İlk videoda göstermiştik. Piyano seslerinde de problem yok. Bir de sample'ları deniyoruz. Neyi deneyelim? Şunu deneyelim. Hatta diğer videoların alışılagelmiş hali dışında canlı direkt test yapalım. Çalalım. Gördüğünüz gibi cihaz faal arkadaşlar. Bir ritim daha deneyelim. Garanti olsun. Mesela şunu deneyelim. Yine bir şarkı çalalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne fabrika seslerinde ne sample
Seslerde, ritimlerde bir problem yok. Cihazın onarımı başarılı oldu. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir cihaz almaktan, yeni bir anakart almaktan kurtuldu. İyi günlerde kullansın. Bu tip durumlar başınıza geldiğinde, böyle arızalarıyla karşılaştığınızda bize danışmadan kesinlikle cihazlarınızdan vazgeçmeyin. Mutlaka bizimle iletişime geçin. Hepinize iyi ve sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.